Hai, ang Latinin na rong bagay. Tamo to'y paika dyan ni say si Malia. Abo na kasi say man sinay. Pwede tini hanya hay koklop ya koktang thaysa kwtal khananya layana. Tamo hin. Narok khana narok selaya na belana, akaya na belana. Pwede ta selay di ta kaji ang sanay si selay akaya ka narok khana narta makanya bahaya da. Pwede tini na koktang abo koklop ni bum kay sorosoti phuja. Tapos sorosoti phuja soli tongman ba sorosoti ni no kaisa koktang taginya kha. Pwede kay laria wei salamnya bakak na mani bakak thanglayana. Tini na koktang ni bum kay sorosoti phuja. Pusbo thango mak phalgun phayo. Ma sorosoti mutaibo phayo. Pora manya na pora mani nai. Bethai ringya na bethai ringdi nai. Banana hina mung sorosoti. Takhum rajugang tijak saroti. Bisiwa wasa nungla phajawo. Hamare sananya no khulumo. Hamare sungna riwai kelang di. Genang khurumpuy sungna khelagi. Yago bini tamjak tintera. Ma sorosoti nai thungma bara. Kanma bo kufur cuma bo kufur. Ma sorosoti ni belai kha kufur. Bini bumung no mung sorosoti. Nonori mano rangsang ni ganti. Lambak bubar kum yakungwa bogui. Nono khulumo satrai sogui. Nengla phajadi asuk basadi. Phuja dalino daktisa phaji. Nono ringjawo nono koijawo. Neng asai phaji sini okhawo. Neng silukuni jotoni buma. Ama maluma ama khuluma. Para mani di ma sorosoti. Ani nukhung no khaji unoti. Maya bagenang, khairung magenang. Ma sorosoti tongma bekesang. Durga Phuja mai ki joy. Sorosoti Phuja mai ki joy. Ma sorosoti ki joy. Henei lop sawa nini bumung no. Tabu neng tamo rinai luku no. Nono palayo khatung khaja khai. Lobui resabu luku rok khukbai. Tini palayo sung sorosoti. Sakire khainai rok manbai yuskuti. Matai joji wo asai beramon. Thog mon gi mon. Sorosoti no hino amutai. Holeri wo bo sini hukhatai. Tai kaisa binui mung binapani. Hohom dodom khai pala jagmani. Satro satri rok. Mansa khailayo. Phasungka hungkai pharok thallayo. Bono sini a ma sorosoti. Kebono khaya bobunyo khoti. Sorosoti no sungriwo phuja. Telang tangjadi nungsini poja. Songko sublayo kansi tamlayo. Nog burum borom rilayo. Hindi kok bekai mung sorospoti. Rijak ngai seneng bobai kerati. Dormo khalayo jai belayo. Awan cuan rok khelai salayo. Suak makham bai tong thok cha thok bai. Bosor joradin wahan tohan bai. Motaile no joto sikepek. Suak arak mang bukogo hek. Ma sorosoti motai ketharjuk.
nongla ahani borom ganangjuk bono no hino mung sorosoti bono khulumkai nung manai shanti hambai tinini sorosoti ni koktang orong no paikhem eke jatana hambai narok ani yuktu kwtal chenan kwtal blok kwtal na nai tongman bagen narok no pai playa hambai riwo hambai takrok bukrok malai phinai